Hei tā te Tāhuhu Rangapū o mua o Te Taura Whiri i te Reo Māori, inā te whanaketanga o te reo Māori i ōna rā i riro ai mā te porotū ia e whakaora, tatū noa mai ki ēnei rā nei e horapa nei ia ki ngā kokuru me ngā kakari o te motu whānui. Anei rā a Harata Brown. E aro ana tēnei pūkōrero ki ngā taumata reo o te moana. Mehemea ka noho matapiko hoki tātou ki tō tātou reo, kia pupuri tonu ki tō tātou hei, hei reo anō mō tātou anake, he aha te, he aha te mutunga o tēnā? Te matenga o te reo. Ko te, ko te mea nui kia, kia toro atu tō tātou reo ki a wai rānei ki tō tātou nei motu. Ko Piripi Te Kaiurungi i whakarewa te kaupapa Mā Te Reo. Hei tāna e anga tika ana te waka o ngā manatū, pēnei Te Mātāwai. E mahi tika ana hoki e Te Mātāwai me ā rātou nei mahi ki te tuku, tuku pūtea, tuku rawa mō tēnā, ā, kia taea ai tātou te hui, kia taea ai tātou te, te whai, te whai kaiako wēnā mea katoa, he pai tēnā. Ā, hei tā te toihau hoki o Te Rarawa iwi, he rawe te kite i ngā whetū pēnei i a Lorde me te hunga tauiwi o Aotearoa e aroha nui nei ki te reo. Puta i te pō ki te ao mārama. Pēnei i a Lorde nei, nā, nāna anō i, i whakaputa tētahi CD i, i te reo Māori. Ētahi o ngā Māori kāore e pai, ki a au nei he mea tino pai tēnā, he piringa tahi tērā ki a tātou, kia anga whakamua hoki tātou i runga i te whakaaro kotahi. Me tana āki ki te iwi Māori. O tātou nei kāinga Māori, kei te kōrero Māori te nuinga o ā tātou nei tamariki, ehara! Kia kaha ake tātou ki a tātou anō, kia kaha ake tātou ki a rātou hoki, kia piri tahi tātou katoa i runga i te whakaaro kotahi. Tūturu ko te reo he tohu rangatira hei tā Piripi ki Aotearoa nei. Harata Brown, Te Karere.